Malo afua ailao ua maua, faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia, ua mafai foi ona tatou toe fetapaai i luga o peau ma galugalu o le ea i lenei aso i le faagasologa foi o tatou polokalame faagasolosolo. Ia, faatalofa atu i le maimoa mai a le Puleaga a Samoa Apia, mai lava i le tapuaiga a lau Afioga i le Akiepikopo, Tama o le Puleaga, Mosese Vitolio Tui, ia, faapea foi le Taitai Lagolago, le Afioga ia Patele Lafaele Tevaga. Faatalofa atu foi i le paia o le ituaiga sa, se lau Afioga i le Chancellor, Afioga Patele Paletasala Leota, e le mafai foi ona galo ia le faatasi mai a le aufaigaluega, Afioga i Tiakono, Susuga i Fesoasoani ma Faletua, talofa foi i le au nofo voto, le lavaloa o le Puleaga a Samoa Apia. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se Ekalesia, ia, faapaia atu le tatou atunuu ma Samoa ua potopoto, tama ma tina matutua. Malo le tapuai, malo foi le tatalo, ia e manuia ai faiva o le aufaigaluega, ia aemaise o le puleaga ma le atunuu. O le faaauauina o le tatou polokalame o le ava o se perofetaga. Lea ua tau mai le sa o le fetalaiga ia Tuipea Atonio Tuipea, ia aua le faaauauina o le tatou polokalame i le aso. Talofa lau tofa Tuipea. Ia, faatalofa atu i, oi lau Afioga i le Alii o le Itu, lau Tofa Lavea, malo le soifua. Soifua manuia, malo foi le tauatai. Ia ua e fiafia aiga maua sau palolo. Oi, e le i oo mai lava le, le kufaga o le palolo ia te au i nei taimi. Ioe. Ia ae soia ka atonu lava e. Ia. E tau la manatu ane nisi o aiga ma uo, ia, sina luuga lava e tasi e tau ona faitau ai le, leaga o le i'a e taitasi, tailua na sau i le tausaga. Ioe. Ia, o le pei lea ua taoo mai i le lauga. Ia. O le vaega lea o le tusi lea ua taoo mai ai. Ia. Ia, ae tuu atu le avanoa Tuipea. Faafetai. O le a ta o sao loa i le. Manaia. Tusi na tusia e le Afioga ia Katinale Pio. Ia, ua faaigoaina o le ava o se perofetaga. Ia, talatalanoa tonu lava i lona finagalo e pei ona faamatala ai i pelega o le aganuu ia te ia. A, pei o le ala lea o lona tusitusia o tusi nei, o lona lava faanaunauga ma le pele o le aganuu o Samoa ia te ia. Ia ma le avea o ia o se tama Samoa. Ia, o le vae atu lona tofiga, ia o le ala lea o le tupu o ona manatu ia. Ae faafofoga mai i lau faitau atua le vaega lea. Lauga tonu. A maua loa se tasi i le failauga o le taeao, e amata loa e ia ia le lauga o le fesilafaiga. Ua vaevaeina lenei lauga i vaega eseese e faatatau ma le aganuu faapenei. Muamua, talanoa i le ava. E faamatala otooto nei e le failauga ia le talaaga o le ava ua tuuina atu i le malaga. E faamatala e ia ia le talaaga o ava, pe na faapefea ona tausia e ona alii ma ua filifilia nei ma ava e fesootai ma feiloai ai faapei o le tino e tasi ia le nuu ma le malaga. Pe le o lena ea le leo ma le agaga o le feagaiga tuai i le 100 ma le 100 o tausaga o le au perofeta o le feagaiga tuai sa latou fai valoaga i le afio mai o le Mesia. Sa latou tau faamatala i le tagata ia le uiga o le Mesia sa faatali i ai ia le lalolagi. Sa latou faamatala foi ia le uiga o le galuega o le a faia e le Mesia i lona afio mai i lenei lalolagi, o le vanu o loimata. Lavea o le vaega muamua lena o le lauga faa-Samoa, lea e taua ia o le lauga tonu. Faafetai. Talanoa i ava. O le pei lava talanoa i le ava o le feiloaiga. Ia. O lauga ia e silasila agai i ai, o le lauga usu ma le lauga tali. Ia. A lea e faapea mai le toeaina o le lauga tonu. Ia. O le a le le a seu o e finagalo i ai i le faauigaina e le toeaina o le upu lea o le lauga tonu. O le lauga usu. O le lauga lea a le nuu o lo o talia le malaga. Pe i ai se lauga a le malaga pe leai, e le afaina. Ae tatau ona i ai le lauga, o le ala foi lea o lona taua, o le lauga tonu. A o le gagana lava lea e mafai ona faaaoga faafaleupolu i nei taimi, o le lauga usu lea, i le eseesega ina ia manino le eseesega o le lauga usu ma le lauga tali, aua e talanoa i le natura o le feiloaiga. E usu le isi le nuu ae tali le malaga. O lona ia la faauigaina masalo o le tau foi lea sa tau ai i ona taimi ma tuaa o i ai, o le lauga usu o le lauga tonu. Aua e te silafia Lavea, e tusa pe leai se lauga tali. Manatua o le tele o malaga i aso nei, ua e o atu failauga, o le latou matematega lea e tapena e latou, a tau loa le malaga o le a fai, muamua lava mafaufau le failauga, o ai le nuu? A maua le nuu lea e malaga mai, ona mafaufau lea o le failauga, o ai se aiga o i ai, le nuu lea. Lua, e i ai se fesootaiga o lena aiga lea ua talanoa i le faia. O le mea lena, o mea uma ia e fai e le lauga tonu po o le lauga usu, e le tatau ona faalavelaveina e se isi le lauga usu, leaga o le lauga lea e faafeiloaia le malaga, ma o le lauga lea na te tala pipi paia o le nuu, e oo foi i paia o le faigamalaga. E oo lava ina oo i se faia lea ou te fai atu ai e saili ai. A tau loa le faia, tasi lava le mea e oso mai ia tatou nei e o atu i le malaga, a, tatou te aiga la. Afai e tatou te aiga, ia ua lava le o lo o nofo i le Maota e faafeiloai maia le tatou aiga. E faapena foi le tilotilo i le feiloaiga a le malaga ma le nuu. O le malaga lava, o le usu lava la a le nuu, o le lauga taua lea. Atonu o le mea foi lena e taua ai e ia i lana gagana, o le lauga tonu, lauga tonu lea o le aso. Malo faafetai. O le isi vaega taua lea e vaavaai atu i ai, o le vaevaeina o le lauga. Ia. I lana ia, ia o le talanoa a le Samoa. Ia. Tagata Samoa. Ia aua o ia e talanoa loa i mea ia ma le aganuu ma le faa-Samoa ona faapea lea, e tasi lava le mea e oso ai le mafaufau, o mea la e talanoa ai matai. Ia. Ia, tulou le Afioga ia Katinale. Ia. A o le finagalo o le toeaina, e matautia lona faatulagaga Ioe. o le lauga lea. O le a sau silasila i ai? O lo o faatulaga e ia e tusa ma lana tofa faaleleoleo mamoe ma faataitai o le Ekalesia, faafaifeau pe a faapuupuu ina ia faafaifeau. O lana tofa faafaifeau, e faafaifeau Samoa, e i ai le sootaga o le aganuu ma le galuega a Keriso, galuega faaleagaga. O le ala lea e talanoa ai e aumai le itu o le aganuu, le uiga o le aua e le falala fua se niu. E leai, e te lauga e te fuafua i le malaga. O le a le malaga? Se malaga o se faaipoipoga, se osiga o se feagaiga po o se paolo taulelagi e ala i se faifeau. O le a le ituaiga malaga lea ua afio mai, ua pale mai i totonu o le nuu. E talanoa la le failauga i ana upu, e alu uma i le agaga lea. E faapena le uiga. Peitai, a o le i alu i le agaga lea, e aumai e talanoa le failauga, e faamatala, e pei la o le mea lea ua na aumaia muamua. Ia, o le lauga lava ia a Samoa, e muamua lava le ava. O upu na mai anamua. Ia, ona o lea ua i ai nei, pei foi lele ua faapipii i ai ma paia, i le faapaiaga o le Maota ma mea uma, ma e paia i inei, paia i la, ia ua alu uma. A o le lauga lava ia na ta faalogo ita i ai i toeaiina lea e aumai ai i i, o totoga ia e muamua le ava. Faafitifiti i le ava, pe afai o le lauga uso. Ia, ona faapena ai lava lea ona faagasolo. O le a se sauniga po o se polokalame foi i le Tusi Paia e tau tutusa, e faatusatusa agai i ai le vaega lea ua oo i ai le ta polokalame, pei la o le lauga usu ma mea ia o le ava. Ia, o lea na te aumaia Po o se feiloaiga a Iesu ma ona soo. O lea na te aumaia. E talanoa muamua o le upu a le nuu pei ona tatou talanoa i nei ona po e faafiti ava, ae te pai lava i ai. O le uiga lena e ala ai ona e pai i le ava. Po o le a lava se ava tele ma soona taua, ae te fai mai lava oe ia, talofa e, o se ata iti. O le upu lena la e masani ona ave. Tiga na oka se falaava ma ese le aulelei, ae fai mai lava o se ata iti. Leaga o mea o lea e avatu e tatou. E faapena, e talanoa la e otooto le, fai mai lana mau, i le sootaga faaleagaga, talanoa mai ia, e le o le mea ea lea sa faia i le feagaiga tuai. O le talatalanoa, pe le o lena ea le leo ma le agaga o le feagaiga tuai i le selau ma selau o tausaga. O le au perofeta, o le feagaiga tuai, sa latou fai valoaga i le afio mai o le Mesia. Ua faaolioli le lauga a le nuu i le matagofie ma le auga o le aso lenei. E talanoa la latou, o le tala o le ava latou te avatua, po o le a se taua ia latou, se i tulou, lavea. E tala e, a tala e Safotu le uluai ava, e leai lava ma se isi e faalavelave. Ae emo ane lava e faapea lava, ia, ua na o se ata iti umia mai e lavea ma lenei nuu, talofa e. A o lea i ai, e ala ona tala, ona o le sootaga lea, o le ava lea lea o le a paki, lea o le a saili, le a feiloai ai. Lea la e aumai i i, le feagaiga tuai, sa latou fai valoaga i le afio mai o le Mesia. O le ava ma lona talaaga i lona tulai mai, a o le i pale mai le ava ma avea o se mea e aoga e lufilufi, e lipoi ma ua uoia aua le feiloaiga, e i ai lona tauasaga mai. E le i faapea na filemu le, ia lea na tatou faalogologo i ai i le tala o le, e le se mea na filemu lona tupu ae. Na feausi mai vasa e fia tagata na aumaia le mea. Ou te le iloa po o le a le mea na alu atu ai alu atu sao ia oe ae le alu atu ia matou ia po o nisi nuu. Ia, e le afaina, aua ta te o i ai i na mea, ua na o se tala O le mea lena lea e fai mai le toeaina o le lauga tonu, leaga ua taunuu tonu lava le ava i le mea. Ia, o le itu faaleagaga lena. O le ata lafoia lea o le amata na fotufotu mai ma talo, talanoa feagaiga tuai perofeta e valoia le afio mai o le Mesia. O le ala foi lea o lona faaigoa o lana mafaufauga, o le ava o se perofetaga, o ni valoaga, o ni valoaga o se Malo o le a tulai. A o lea ua talanoa mai ia, o le amata lea na, o le ata lafoia lea o le fa, o le fa, o le olioli mai o le Malo o le Mesia. Masalo po o le po o i tonu lea e mafua ai ona e oo loa i le taimi o le a faaiuiu le lauga, ia ona faapea mai lea o le failauga, tatou alo ava ua maivai ae magalo ava i le. Tonu. Ua i ai le lauga atoa. Ioe. E oo foi i isi totoga ia e aumai i i. ae faaiu loa le lauga atoa, tatou alo atu, ua maivai ae suamalie ava i le alofa o le Atua. O lona uiga, o le savaliga ma le foufou mai o le faigamalaga ma le faatali atu o lenei nuu, e le i faigofie. Na taumate i le ete, o upuaga, sa taumate pe tatou te feiloai. A ua a nei? Lea la ua tatou fesilafai. Ia, tatou alo laia, ua maivai ae suamalie ava i le alofa o le Atua. Sao e, manaia upu ia. O le filosofia malosi tele lea, e le fai, aua ne i manatu pei o se fagogo ua tagiao le faalogo pea faalogo pea. A o le uiga o upu, e ese le taua. O lea foi la e pei e tau vavala mai lava i i le igoa o le tusi, o le ava o se pero O le se pero fetagi. O le galuega lea e fai mai ia sa faia e le feagaiga tuai. O le vavalo, ia, o lena e te silafia le tala, le sosolo maiga. Uma tusi e lima, sosoo ma tusi o talaaga. O talaaga ia o le gasologa mai o le galuega lea. Ua uma tupu, vaai atu ua tulaga faaletonu, tulai mai faamasino, tauave le nuu. O latou lava nei na molimoli, ma perofeta. A o totonu o lotolotoi, sa i ai perofeta na latou faatonutonua, o e na auina atu i auala eseese. Ia, o ke ta te le o mamao leaga o taua ia na o ni matai ma ni tata o loo. Ioe. A ou te fai atu au, o le uiga lea o lana upu lea, lea e fai mai. Sa latou faamatala foi ia le uiga o le galuega o le a faia e le Mesia i lona afio mai i lenei lalolagi, o le vanu o loimata. Lea la ua e aumai, o le valoaga na vavalo mai, e i ai se mea tele. E faapena le, faapena le taua o le ava. O le sauniga o le ava leaga o la e manatu faatauvaa i ai tatou. Ia ua oo lava ina tatou nonofo lava foi lele i luga o le, o le, o le poloka sima ma, ma palu, vauvau, vauvau lava. Ae ui lava ina vauvau, vauvau, e, e, te fa, e le na o, pei e le tofo lelei le ava pe a e le alagaina le ava. Uti le ava faasoso! E te i au ae faalogo atu, ua oso pei o se toatolu, ae pati lava. E pati, mea la e te iloa ai, e, o le, o le ava e, e manogi ma suamalie ma maua le agaga na ala ai ona palupalu, e, pe a fai nai upu e, e momoli ai. Ritual, o le ava, o le, e le, o le sauniga. Manatua o la e fai mai e mulimuli taunuu mai le talalelei, ae na muamua le ava. Ua leva ona i ai le ava. Ua leva ona i ai le ava. Sauniga a Samoa. E, o le taua lea ma le mamalu o le, o le, o le aganuu lea, aua e, ia, e ese ma lau fia taumafa i se vai, po o le fia taumafa i se, se ti gaga e faapea, ia alii ma se kaki, se ki ma se kaki, ia aumai lava lea inu e le, a o le ava, e i ai upu e, a. E ke, e ke vaaia loa le, le suaava, e ese lava ou lagona. Pei foi, ia, tusa lava pe na o, ia, aua e te le faapena atu se ipuki, manuia alii le ipuki, leai. Ae e te, e te tago loa i le suaava, pe leai se nisi mea na faia, ae tatau lava ona e faamanuia. Ia, manuia le tatou aso. Ia, o le mana lena o le ava. O le mana lena. Leitioa a vaai atu le isi i le kanoa ma le ma pei e feai le kanoa. Ia, aua e le soona ula i ai se isi. E le taalo se isi. E le taalo i ai se isi. Ioe. Ia, manaia le ta see atu i le parakalafa 2. Ia. Faamolemole. Fai mai le parakalafa 2, o le isi vaega o le lauga tonu po o le lauga usu e taua o le faafetai. E faafetaia le Atua mamana ona o le taunuu manuia mai o le malaga e aunoa ma ni faalavelave. O le faafetai lea. E taua e le failauga ia le tele o ni faalavelave na tutupu i faigamalaga i le vateatea, ma malaga i le sami, ma malaga i le eleele, ae faamamafa ai le saogalemu o lenei malaga. O lona uiga, e aumai atoa le faafetai ona ua faasaogalemu le faigamalaga. Na tau loa lea o isi malaga, e i ai malaga ua fano i le eleele, e i ai malaga ua, malaga ua fano i le, i le, i le, i le ea, e i ai malaga ua fano i le vasa. A ua le faapena lenei malaga. Ia, o le a la le mea e fai? Faafetai loa i le Atua. Aemaise le, pei o le mea lea na ou fesili atu ai i le amataga i le vaevaeina o le lauga. Ia, i le amataga lea e faapea mai, talanoa i le ava. Afai o le ava o le taulaga, talanoa i le taulaga. A lea ua sau le vaega lona lua, faafetai i le Atua, faafetai i le ositaulaga. Fai mai lana mau lea i ai Seve, o lenei vaega o le lauga e faamanatu mai ai ia le leo o le feagaiga fou. O le leo faafetai ma le faamalo ona o le tausiga alofa a le Atua i lana fanau i lenei lalolagi. O lena le leo o le viiga faafetai a Maria le taupou paia na faamalo atu ai i le Atua le Tama ona o mea tetele ua ia faia mo ia. Faapena foi Sagato Paulo i lana tusi ia Efeso mataupu e 5 fuaiupu e 20 ma Kolose mataupu e 3 fuaiupu e 17, ia avatu pea le faafetai i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, i le Atua le Tama ona o mea uma lava ua ia faia mo i tatou. Pei o le agaga atoa lea o le faafetai. A o le manaia foi o lona finagalo, e aumai lava ma aumai e quote mai lava ma le tusi o le Tusi Paia e faamau ai lea vaega. Mo i latou e gata lo latou suesue ma le latou foi talitonuga i le Tusi Paia e faapena. Ia ae te manatua foi o le Ekalesia Katoliko, o le Tusi Paia faatasi ma aoaoga uma a le au aposetolo. Ia e mauoloa ai lava le gagana e tilotilo i le itu lea ma le itu lea ma le itu, e maua uma lava. O lea foi la ua na aumaia le faafetai, pei foi ona faaaoga mai e nei aoao sili o le Ekalesia, ia pei o le aposetolo o Paulo ma ana tusi ia Timoteo ma ia, e pei o lea ua manaia ai, e faaoloa mai ai lona finagalo i le vaega lea o le lauga o le faafetai. E leitioa a fai mai le Ekalesia a alu na o le Tusi Paia, e le o atoa le... Ae a omai faatasi loa le Tusi Paia ma le Talatonu, a, Ia, matua manaia tele sole. O le o le Ekalesia lena. O le Ekalesia. Ia, e ta te le o paia fua isi, o le a le latou faafofoga mai, ia, o lea ta te talanoa taua i le Ekalesia ma taitai ma latou foi tofa ma aoao sili o le Ekalesia. Ia, o le isi vaega taua lea, ona o lea e faapea mai, o lena le leo o le viiga faafetai a Maria le taupou paia. Ia. O lana faafetai. Ia manatua foi na ia i totonu le faafetai a Maria. Vivii ae lou loto i le Alii, ua olioli foi lou agaga i le Atua lou Faaola. Ua e vaai i ai, o upu, o upu e sau mai totonu o le tagata ua na maua le se meaalofa ua na iloa le pai mai o le agaga o le Atua ia te ia. O lana faafetai lena. E aumai tonu lava le a, e tago lava le toeaina i le fatu e. E aumai ai vaega ia, taua, taua tele, aua o le o lea e tau faamatala ai ma faaanoa le uiga o lea foi totoga o le lauga faa-Samoa faafailauga o le faafetai. Ia, ia o le mea taua lava lea e faapea mai le toeaina, ia avatu pea le faafetai i le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. O lea lava. E moi lava, ia ae pei o lea e talanoa, e tautatā agai i le ava o ava. Ia, la lea. Ia tonu lava. Ia, ta see mai i le isi parakalafa. O le taeao. Fai mai lona finagalo, o se tasi lea o vaega o le lauga tonu po o le lauga usu e oo i ai, ia, o taeao. E alo nei le failauga e faatepa le aofia i taeao po o tala i mea na tutupu i aso ua tuanai atu. O aso nei ua faaaoga foi e failauga ia tala o le Tusi Paia. E mafai foi e le failauga ona fatu tala e ia, e fatu e ia lava sana tala i se mea ua tuanai, ae o le a aumai e faamalamalama ai le uiga o le fesilafaiga i le aso lenei. Aua o lena le uiga tonu o le aumaia o tala o le vavau, e faamalamalama ai ia Malo fai mai, ia le aloaia ma le tausaafia o lo latou toai mai i totonu o le nuu. Ia, pei o le uiga lea o taeao, o mea na tutupu. Na faapena lava ona faia e lo tatou Alii Faaola i Lona afio mai. O ana lauga ma ana aoaoga e uiga i le atinae o le Malo o le Atua i mafaufau ma loto o tagata, sa faaaoga e ia ia faataoto. O faataoto, o ni ana talafatu i mea ua vaaia i lenei lalolagi, ae ua na o se faamalamalamaga i tagata o lo latou aloaia ma lo latou atinae i le Malo o le Atua. Ia, lea pei a e talanoa i taeao, ua e talanoa i talatuu o mea na, mea na tutupu ia Samoa. Ia, ua i ai foi, e oo foi la i le taunuu mai o le lotu, o ni, o ni taeao iloga. A e talanoa i taeao, ua e talanoa i mea, i mea iloga, e iloga ai le atunuu, o mea na tutupu. Ia, ua faapena le, ia le faamoemoe o le, pe a oo mai talanoa le Alii Faaola i Lona afio mai, na faaaoga ai lea e le Alii i lana galuega i lena taimi, ia mea o faataoto, tala i lea faataoto, tala i lea, lea mea na tupu, a o ni mea uma e tau faamalamalama ai le Malo o le Atua. O le uiga lena lena o le totoga lea o le lauga e taua o taeao. O le a lou silafia i le, o le a la le mea e ala ai ona fai mai e taeao la ia o le atunuu, a, lea e faapea mai taeao o le atunuu e leai se mea na maua. Ia. Ou te, ia, i lou lava, lou lava matai ou te le ioe au, e le, e faapea e leai se mea na maua ai. E le ni mea la na, afai e leai se mea na maua ai, a o le a la le uiga na aumai ai i luga e tuaa ia mea? E i ai le, e i ai le taua. O le tala i le tau, a faapea o le tau faaagaaga o le tama o Salevao, ae na maua ai tofiga, na maua ai ia, ia, e tetele. La e aoga. La e aoga. La e aoga. Lea foi e, o taeao e lua nai Salafai, ma le aso e tasi nai Tumua. O lenei aso e tasi, e tele, tele foi le mea na maua ai. E leai se mea e fai mai ai e le, e taua tele. E pei foi la ona aumai e Samoa i nei talutalu ua tatou i ai, taeao le talalelei. E le mafai ona e faapea atu, o le taeao na i feagai, ai mataniu feagai ma le aka, na e nofonofo lava lea o oe ia faapea, o le a la le uiga o lea tala? E leai se mea faapea na ala ai ona aumai i luga, e tau ina tau ai ia le nuu e ona ia eleele. E leai, o eleele sa na taunuu mai i ai le talalelei. E faapena foi le mea e ala ai ona taua Faleu ma Utuagiagi, na taunuu i ai le talalelei. E faapena foi Malaeola ma Gafoaga, na sunui ai ia le talalelei a le Atua. O le mea lena e ala ai ona taua, o taeao iloga, o lona uiga o aso iloga. Ia, a lea ua aumai, a faamatalatala la taeao o Iesu Keriso, ma e tago lea e te faitau i le talaaga mo tatou ia le Katoliko, o le Tusi Paia, o tala filifilia, o ituaiga tusi eseese na fau mai e tama ma tuaa, na i ai i totonu i ina tala ia. Talanoa ai le faamalamalamaga o lea faataoto ma lea o auala na faaaoga Iesu i mea na tutupu e tau faamalamalama atu ai ia le taua o le Malo o le Atua. Masalo o le tulaga lena i le finagalo o le toeaina. Ia. Lea ua e saunoa i ai, o lea e faapea mai, o lena le uiga tonu o le aumaia o tala o le vavau e faamalamalama ai i Malo fai mai. ia le aloaia ma le tausaafia o lo latou toai mai. Ni a fau, ni a fa oe lavea pe a na o atu le malaga lenei ae fasia pe kukuli i fafo, pe keea. Ae ona ua talia, e te iloa i upu le talia, e te iloa i upu le faaeaea, e te iloa i upu le e faamatala ai le talia fiafia e o latou alii ma le nuu o le latou faigamalaga. E faapena tonu lava le o a lava mea e tatou te gagana ai i le ia i lau lava faalogologo faatagata aulotu sele a lavea tulou. O lau lava faalogologo o le folafolaga ma le molimolimaiga o Keriso i Malo, o a lava tala, o a auala, o a ni faataoto, o a ni siva faaleagaga, o a ni tala faale-Tusi Paia po o le a le ituaiga faiga o lo o e molimolia ai, lea na faaaoga e Iesu mea o faataoto, o tala foi ia i mea e tutupu masani i le olaga, e faamomoli mai ai le uiga o le talalelei ma le Malo o le Atua. Vaai la i le aoga, ae a e tago la i le tele o tala o le vavau o Samoa la e i ai, e matua faaipoipo e faigofie ia ona malamalama ai ia le talalelei a le Alii pe a e tago e faaaoga. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi Tuipea, ae avatu le avanoa mulimuli lenei e te fetalai ai, ia, ma faamanino nisi vaega o totoe. Faafetai. Ia, a o le i faamaeaina le polokalame. E i ai le faaifoga o le lauga lea e aumai e ia, e taua o le taimi lea e faalalolalo ai ma faauma ia le lauga. Lona uiga, o i e maua tonu ai le agaga foi lea o le isi vaega o lea na tatou talanoa i ai, e te faafitifiti. O le a se ava tele, ae te fai mai lava oe o se ataiti ua mafai e le tapaau ma le nuu nei. Ioe. Ia, ona faalalolalo lea. Ia, o le a foi sa outou faafofoga i se leo o lenei nuu, ia, e faamalu, a o le manaia ia o le lauga. A o lea lava e te faalalolalo. Pei o la e aumai e ia, o le agaga le vaega lea o le lauga, o le agaga foi lea na aumai e Iesu, ia faia mea uma i le loto maualalo ma le agaga o le filemu. Pei o le faaiuga lea. Ia, ua lava ia upu mo lenei aso Lavea, ae ou te talitonu au, o lona finagalo lea. O lana lea foi silasila i le a foi lele i le lauga, le lauga a outou faleupolu. Ia, ou te iloa o faapena, o le taiala lea o lea e i ai le lauga Lavea i lenei taimi pe a. Ua iloa foi po o le a le lauga. Ia, ia. A ia tautata i le moa o le ala. I le moa o le ala. Ia, manaia. Faafetai Lavea. Ia, o le tatou polokalame lena mo le aso ma lenei vaiaso, o le ava o se perofetaga. Ia, o le tusi, o le tusi na tusia e Katinale Pio. E le o le tofa lena a le fetalaiga ia Tuipea. E le o se vaivai foi lena o matou tagata. A o le tatou polokalame, ia, e taofi eseese tagata, mau eseese le atunuu. Ia, a o se isi lena vaega o lea foi aganuu, ioe, ae le o le atoaga lena. Ia, ae o le a tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ioe, lea ua faasolo le tatou lauga, o lea ua maea le tatou lauga i le vaega mulimuli lea o le faalalolalo. Ia, o le faalalolalo atu foi lea a le tatou polokalame. Ae i ai le talitonuga, o le a tatou taufai maua faatasi se aso sa paia o le Alii a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, manuia foi ia galuega o totoe o lenei vaiaso, feiloai i le vaiaso fou. Soifua. Soifua.